Первая группа паломников из Ингушетии уже приземлилась в лучезарной Медине, город пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Позади 4 часа полёта, все формальности пройдены успешно. После прохождения таможенного контроля паломники направились в гостиницу, где их уже ждали подготовленные номера. Впереди посещение святых мест и выполнение обрядов хаджа. Масса болча хӀаман чу Ӏодика вӀаштӀехьадаьннад тха, укхаза Макка, Мадинатера хьараме, ялсам пайхамар дӀавелла волча маьждиге юхе дӀакхаьча, 2 минот, 3 минот дӀакхоачаш тхо, чӀоагӀа аьттув болаш нийсденнад тха, гостиница чу Ӏодика аьттув ма яьннай тха. Ер Мадинате Ӏовар, ер Мадинате масса болча бусалба наьха боча моттиг ма йий ер, лерхӀаме моттиг ма йий ер. Ялсам Даьла Элча дӀавелла вола моттиг я ер. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, лийна моттиг я, цун асхьабаш юхе Бакъиъ кашамашка дӀабехка боахка пайхамар лийна моттигаш я ер. Масса волча бусалба сага дег чу хьекха ер Мадинате. Дала Мадинате дукха езар, Дала дег чу делад вайна. Дала езар совдоаккхаргдолаш. Пайхамар дукха везаш болча наха, пайхамар лийнаш хотта мел долаш хӀама дукха еза, Дала везар совдоаккхаргдолаш.